Halldór Þorgils Þórðarson hefur langan aldur geti sagt mælt í áratugum lagt dölunum til tónlist í öllum kirkjum byggðarinnar eða Dalabyggðar öllu heldur og við stödd hér á sólbjörtum degi 15. apríl 2012 hér nýafstaðin ferming þriggja barna héraðinu glæsileg og falleg samkoma og margt manninn og út á hlað bárust tónar orgelsins hér í Hjarðarholtskirkju og svo sjálfsögðu söngur kórs sem að mér sagt að hafa verið starfræktur í hálfa öld og þú ert stofnandi þessa kórs, Halldór. Já, ég er stofnandi Þorrakórsins, já. Þetta var reyndar kirkjukór Dala prestakall sem var að syngja hérna og og hérna hann búinn að auðvitað starfa lengi. Þú varst bóndi út á Fellsströnd í hálfa öld eða hvað það var. Já, hvað svo leiðis. Eitthvað svo leiðis og hreppstjóri í Fellsströndinni hér hefur alltaf gefist tóm til þess að rækta og kynnast tónlistargyðjunni og miðla því til og með sveitungunum, hvernig við haft þetta? Er þér þetta í blóðbúrið eða? Ég bara veit það ekki. Nei, ég held að sé bara því að ég verið svo þægur. Ég hef sagt frekar já en nei. Já. Ég beðin eitthvað. Jú, ég hef alltaf allt gaman að þessu. Ég man nú þegar við vorum að spila hérna. Já. Það þú var strákur. Já. Það er bara í bensku þegar ég man eftir þér, en þú varst þá að spila með sveitungum hér í danstónlistinni og má ekki segja kannski að Nikkólína sem er orðin hvað 31 árs sé kannski svona úr dansmúsíkinni sem að þú erfir. Jú, þetta er náttúrulega búin að vera heilmikil starfsemi hjá Nikkólínu og svona hefur hvatt harmoníkuleikari hér til að æfa sig og koma saman og spila. Eru krakkar ennþá að læra harmoníku? Já. Þorrakórinn 50 ára, Vorboðinn er annað. Vorboðinn er ennþá eldri, hann var heldur stofnaður 48. Já. Þú lengst af átt samleið með þessu fólki? Já, ég hef verið með Vorboðan frá 94, held ég. Þangað til fyrir tveimur árum. Þá hætti ég því. Já. Þú varst tónlistarskóli hér í Búðardal, hvað í 10-15 ár? Já, sko, tónlistarskóli var stofnað 1976 og þá var ég undir þess, byrjaði sem stundakennari þar. Laugum og svo var ég fastráðin kennari held ég 84 eitthvað svoleiðis og skólastjóri 94 var skólastjóri í 14 ár. Já. Margir sem að hafa lært þar tónlist og orðið sér út gott veganesti fyrir lífið. Já. Gaman að því þegar maður sko fréttir svo að þessum nemendum sem voru að byrja í tónlistaskólanu hér. Já. Sem eru orðnir frægir óperusöngvari, Anna Dóra út í Þýskalandi og Eyþór Ingi sem er einn af færustu orgelleikurum á Íslandi og Akureyri. Og Kristján Ingi sem var nefnandi minn, hann er núna kennari við tónlistarskólan hérna. Og fleiri sem hafa haldið áfram á þessari braut. En allir sem fara í tónlistarskóla náttúrulega hafa gott af því að geta að spila svona sér til ánægju og
læra þar að meta svona betur að hlusta á tónlist. Og... Nú hefur íbúum fækkað hér eins og víða annars staðar í dreifbýli landsins, en ég heyri þá að sé að það er enn, því er enn haldið líði að læra hljóðfæri hér í Búðardal. Já, já. Já, tónlist. Já, já. Það hefur verið bara mjög góð aðsókn að tónlistaskólanum. Má segja stöðugt. Geturðu hugsað lífið í dölum án þess að heyra tón eða? Ég held að það er nú mikið dapurlegar allavega. Já, já, já. En það er veriðst vera mikill áhugi á þessu. Já, já. Alltaf, og ég hef nú verið svo heppi með það sko í sambandi við þess að kóra, að það hefur alltaf verið hérna mikið af svona góðu söngfólki og áhuga sömu. Já, já, já. Og svo hefurðu ferðast með þessi hljómmikið þín. Já, já. Hljómsveitir og kóra vítt og breitt landið. Já, já. Er það arfist kannski sem þið farið? Nei, það er það nú kannski ekki, en einhver ferði nú yfirlega, jú, jú, Nikólína fer nú alltaf eitthvað á hverju ári. Já. Og Vorboðinn fór mjög oft og Þorrakórinn líka. Já. Ég hef bara séð heilmikið af landinu og kynst fólki um allt land í gegnum þessar ferðir, sko. Já, og tónlistinu verður. Mjög gaman, já, já. Já, já. Sérðu fyrir þér, er þetta, er Dalabyggð, er hún framtíðarsvæði ferðaþjónustunnar, heldurðu? Já, það hugsa ég. Nú hefur búskaparhætti breyst. Já, já. Eitt tekur við að öðru. Já, já. Þetta hefur verið svolítið kannski svona ekki mikill ferðamannastraumur eins og kringu strandir, þetta hefur verið svona óþekkt svæði, en já, það er náttúrulega alveg upplagt ferðamannasvæði, en það vantar bara betri veg, malbygg. Það er nú komnir að sem margir bústaðir hjá Trausta. Já. Og svo verður þetta breyst mikið við veginn hérna yfir Arnkötludalinn, það er miklu meiri umferð hérna en í gegnum dalina. Kannski er það meira í gegn heldur, það fer að koma að því að fer að stoppa meira hérna. Já. Jú, það þarf að gleyma því. Er það lífsgjöf fyrir staðinn, að fá þessa traffík? Já, já, ábyggilega. Það er heilmikið að segja. En við þyrftum kannski að gera alvarlegri tilraunir til þess að stöðva flauminn. Já, alltaf þetta er svona, eins og með annað þetta þróa svona smátt og smátt. Já. Ertu hættur búskap á Breiðabólstað? Já, svona, já, já, ég er formulega alveg hættur en bara fer ég þetta svona mér til heilsubótar. Já. Hér í dag var verið að ferma já í þessari yndislegu kirkju hér. Já, já. Þú er nú spilað og stjórnað tónlist við alls konar athafnir í gjörfadeild Dalabyggð. Er það nokkur kirkja hér slóðu sem þú hefur ekki framreitt tónlist? Nei, það held ég ekki. Ég var að spila í allavega sem kirkja minna. Já. Og ég man ekki svo ártölin hvað ég er búinn að spila hérna lengi, en það gæti verið kannski 10 ár hér. Já, já. Þetta er sérstaklega fallið kirkja. Já, já. Það eru bara 3 ár svona á landinu. Hér og Húsavík og Breiðabólstað í Fljótshlíð. Já, já, já. Með þessu formi. Guðjón Samúlsson. Engin kirkja í dölum öðrum fremur í uppáhaldi hjá þér? Nei. Faðirinn var nú með hjálpar í... Náttúrulega Staðarfellskirkja er mín heimakirkja. Já, já. Og hún er líka mjög falleg. Já, já, já. Er mitt. Við skulum labba aðeins hérna út fyrir. Ég sé að túnin er orðin græn í Laxárdalnum. Það vorar vel á þessu ári. Það gerir það. Hmm. Það lítur mjög vel út með þetta vor. Já. Er hérna, er Dalabyggðin, það mætti auka við mest í búskap hér. Já, já. Ha. Já, já.
Er þetta nema, sauðfjárræktin? Já, er náttúrulega einhver kúabú? Jú, það er nokkur kúabú, þau eru orðin fá en stór. Já, já. Hefur, það fækka fía náttúrulega, hefur sérðu það á landinu? Já, þetta náttúrulega hefur verið sko, þetta hefur verið mikið hlýrri ár núna undanfarið og það er til dæmis hérna út á strönd þar sem að er nú mikil eyðibyggð, það sést mjög vel á landinu. Já. Það er úttæginn sem þar hann er bara að verða ófær, það er sínu flóki og maður sér ekkert hvar eru þúfur eða lautir. Nei. Sínu flóki og svona ling gróður, þetta er breytist óhemjum mikið. Já, einmitt. Ég ætla svona hófleg beit sem er nú bara nauðsynleg. Mm-hmm. Já. Er einhverju til þess að taka við tónlistarlífinu þegar þú bregður bú í því? Já. Eigum við efnilegt tónlistarfólk? Mjög mikið af því, já. Já. Það er alltaf verst að sko, það flytja svo margir burtu eftir að sem sagt fara í framhaldsskóla og setja svo að annars staðar. En það lítur að fara að breytast. Já. En á móti er nú líka margir með sumarhús hér. Já. Eða heilsárshús. Já. Og það er nú ekki orðið ekki margir klukkutíma sem það tekur að höfuðborgarsvæðinu hingað. Nei, svona tæpir tveir tímar. Já, mitt. Ég spyr alla þá sem við verið að tala við hér á búðardalur.is. Þú, hvaða D-númer áttir þú á þínum bíl sem þér er kærast? Ég átti nú D7 síðast. Já. Var það, fylgdi það þér? Já, ég átti það nokkuð lengi, já. Já. Og einhvern tíðan var ég með D38. Já. Það var fyrsta númerum mitt, já. Þú þekkir þessa ástmanna á bílnúmerum sínum? Já. Ég hef nú ekki farið út í það að kaupa þetta númer á bílum mig samt. Nei. Já, gömlu plöturnar, ég má nú víst ekki eiga þær. Nei. Hefur ekkert samið á tónlist? Nei, voða lítið. Einstöku sinnum þegar að bara hefur vantað við einhvern texta, þá hef ég setti einhverja nútur við það. Já, einmitt. Já. Þakka ekki alveg fyrir spjallið. Já, sem við eins. Thank you.
Fyrir þetta var eitt af því síðasta því Jói Guðlaugs gerði. Það var þetta plan hérna og þeir félagar. Já, já. Laði mikið metnað í það. Ha? Hann laði mikið metnað í það að ganga vel frá þessu að Jói. Já.